كريدي غراتوي. لي كريدي غراتوي اللي دايرين كاملين ماشي غير في 50% ولا في 60%، كنعطيك واحد الثمن مزيان باش نريكوبيريو السياره اللي عندك. يعني غتجيب سياره قديمه وغادي تخرج بسياره جديده من عندنا كيا. D'abord, غادي نقدم لكم Sorento. C'est le nouveau Sorento 2021. C'est le nouveau modèle. كيف كتشوفوا c'est le nouveau calandre اللي كتشوفوه هنايا. C'est la nouvelle signature de Kia avec les optiques full LED et هاد la signature lumineuse اللي كاينه هنايا. كتشوفوا en bas كاينين هادو لي سورتي d'aération اللي كيعطيوها واحد لاسبي اغريسيف et aussi les feux anti-brouillard اللي حتى هما en LED. الآن نقدم لكم السيارة عن بعد باش تشوفوا لا فينيسيون et la qualité de la finition extérieure. C'est-à-dire باش كتشوفوا في هذا الموديل هذا لي جونت 18 بوس، كاين فينيسيون اكثر منها كاين فيها دي جونت 19 بوس. كتشوفوا هنايا les vitres, les rétroviseurs rabattables avec bien sûr les signaux. Finition, bien sûr, c'est une finition de luxe avec les barres de toit en aluminium. Comme le tour les vitres en chromé. Aussi, comme les vitres arrière qui sont surteintées, les qui ont le chromage. Il est foncé, le chromage qui est ahsan, il a le modèle foncé. Donc, il est chromé. Voilà, comme bien sûr l'accès main libre, c'est-à-dire que vous n'avez pas besoin de la clé pour accéder à la voiture. Quand vous regardez à le bouton, la clé Jeep ديالكم. Après, à distance. Et aussi, il y a le démarrage à distance. Yani vous pouvez démarrer la voiture ou كتخدم la clim. إلا كان الصاد مثلا كتخدم la clim باش فاش كتدخلوا للسيارة ديالكم كتلقاوها زعما الجو فيها مناسب باش تقدروا تمشاو. دونك كتشوفوا الحجم ديالها تبارك الله كيفاش داير. علاش الحجم ديالها كبير؟ باسكو سي ان فييكول اللي فيه 7 بلاص. وي اللي فيه 7 بلاص. دونك افون دو قبل ما نوريكم الداخل غادي نقول لكم بلي كاينين لي فو ليد اريير حتى هما. كاين هذا اللوغو ديال سورينتو اللي en 3D. fait le radar de stationnement avant et arrière avec la caméra et donc les chromages en bas. Donc le coffre donc c'est un grand coffre par rapport à sa catégorie. C'est le حجم ديالو 616 litres et bien sûr les 7 places. Facilement, vous pouvez utiliser les places arrière. Ok, vous carrément un espace que vous pouvez utiliser avec un espace de rangement. C'est le cache-bagage. Sinon, باش ما يبقاش encombrer le coffre كتخليه هنايا. وهذا l'espace اللي كاين هنايا راه كله تقدروا تستعملوه. أيضا اللي مهم هو أن le pneu de secours c'est un vrai pneu اللي هو avec jante اللي فيه نفس les caractéristiques de la jante à l'extérieur. Voilà. Et même si vous voulez prolonger le coffre, vous voulez utiliser plus d'espace, c'est très simple. ما غاديش تحتاجوا تدخلوا لداخل باش تنزلوا les places arrière. Donc il suffit juste de كتشدوا هذا le bouton comme ça, كتوركوا على هذا le bouton aussi comme ça et vous avez l'espace intérieur qui est immense. إلا كان عندكم un déménagement ولا كان عندكم un événement اللي غتحتاجوا beaucoup d'espace. الآن غادي نوريكم la finition à l'intérieur. كيف كتشوفوا c'est une finition de haute qualité. C'est vraiment du haut de gamme. Alors, vous avez plusieurs options ici. Je ne peux pas vous expliquer les options parce que vraiment il y a des centaines d'options. عندكم غير pour la finition كتشوفوا هذا le bois باش تعرفوا la qualité et c'est un produit vraiment premium. عندكم هنايا finition cuir au volant.
عندكم la climatisation Bison tactile que vous pouvez utiliser à distance كيف قلنا تقدر تشعل automatiquement مع le véhicule. Et vous avez aussi l'écran 8 pouces اللي كيخدم مع Android et iPhone, tous les smartphones كيخدموا معاه automatiquement. هذا الموديل هذا اللي هو ديزاين بلس فيه plusieurs options en plus على الديزاين. Donc فيها démarrage main libre et aussi كاين هاد la molette de levier de vitesse. ما بقاش هذاك levier de vitesse normal ولات هاد la molette هادي donc qui est facile في l'utilisation. عندكم le auto hold ديالك تشوف طلعه ولا هذا لا فواتور كتوقف. Et aussi vous avez la caméra الا كان مثلا اللور عامر بزاف vous pouvez activer الكاميرا واخا الطوموبيل غادا كتمشى، يعني كتوركو غير على هذا لو بوطون هذا الكاميرا ديال لاغيير كتخدم واخا ما دايرينش مارش اغيير باش تشوفوا لو فلو اللي كاين في برا اي مورا لا فواتور. ايضا كاين لو فران مان الكتريك. عندك هنايا سي ان فران، هذا لو فران ديال الا كنتي فريناج اوتوماتيك اي فريناج الا كنتي في شي نزله. اي اوسي فيها الا بغيتي تشارجي التليفون سون فيل كتحط التليفون ديالك اي كيتشارجا سون اوتيليزي دو فيل. فوالا كتحط التليفون ديالك غير هنا اي il se charge. Donc كاينين لي باليت في لو فولون، فينيسيون كوير او فولون، كوموند او فولون بور توت لا بانوبلي دي اوبسيون اللي كاينين هنايا. Donc et l'écran c'est un écran multimédia aussi. Donc les palettes انتوما كتشوفوهم. Donc c'est un confort en plus. Donc ما تستعملوش كاع رجليكم، غادي تقدروا تزيدوا في السياره ولا تنقصوا من السرعه غير باش تستعمل غير بيديكم. Donc donc كيف كتشوفوا هذا لو موديل هذا سي ان موديل qui est excellent, qui est parfait. الناس اللي كيشوفوه كاملين كيقولوا زعما بلي سي ان موديل كي اون روبتور افيك لونسيان موديل. هاد الشيء كامل هاد لي زوبسيون اللي كنقولوا لكم كاملين بون مونسواليتي ديال 2899 dirhams par mois. Donc et aussi avec un crédit gratuit. Et le crédit gratuit, ماشي un crédit gratuit avec غير 50% ولا 60%, c'est pour toutes les bourses. يعني اللي عنده غير 30% ولا 40% il peut avoir un crédit gratuit. نذكركم pour le crédit pour les particuliers et pour les salariés الورقات راه ساهلين pour le crédit. Donc attestation de travail, attestation de salaire, les 3 derniers bulletins de paye, ورقه ديال الماء ديال الضو ولا ديال التليفون fixe et spécimen de chèque aussi, copie ديال الCIN. وهذا الموديل هذا راه il est disponible comme tous les modèles اللي قدموا لكم الزملاء ديالي. Donc la disponibilité كاينه، le crédit gratuit كاين et le crédit gratuit كاين. Il y a même donc دايرين un petit donc un package pour les professionnels. Donc il y a même Kia LLD que les professionnels peuvent utiliser. Donc ودخلناه dernièrement puisque كان طلب كثير على la version 4x4 دخلنا la version 4x4 aussi avec plusieurs options en plus. Donc الآن كاين Sorento en 2.4 et en 4x4. Donc vous pouvez avoir donc les deux modèles selon vos besoins. Donc la disponibilité راه كنعاود نأكد بلي موجوده على لي موديل ديالنا كاملين. وايضا لو كريدي اي غراتوي. فهاد لا مونسياليتي اللي عطيتكم ديال 2899 درهم راه سي ان كريدي غراتوي. وكريدي غراتوي لي كريدي غراتوي اللي دايرين كاملين ماشي غير في 50% ولا في 60%. كنأكد لكم باللي كاين ان فري كريدي غراتوي غير ب 30% او 40%. الان كاين واحد العرض ديال ليكسبيرتيز غراتويت. يعني الا عندكم شي سياره قديمه غادي تجيبها غنديروا لك ليكسبيرتيز غراتويت افيك ان دوكيومون اللي كتاخذ فيه المعلومات كامله على السياره ديالك افيك اون اوفر سبيسيال. يعني الا كنتي غادي تاخذ من عندنا واحد السياره كنعطيك واحد الثمن مزيان باش نريكوبيريو السياره اللي عندك. يعني غتجيب سياره قديمه وغادي تخرج بسياره جديده من عندنا كيا. كنتمنى لكم التوفيق وشكرا بزاف على المتابعه ديالكم. على بروشين ان شاء الله. ميرسي.